Пӱӱнгі кӱнде Хакасияда 11 ӱгренҷі пірге сыныхтағларны 100 баллға тудыбысхан. Оларның аразында орыс тілінҷе матлама пілістерні алты кізі, ӱс кізі химияҷа, піреердең историянаң математикаҷа кӧзіт пирген. Мының пасха 15 ӱгренҷі 98 балл алып алған, 28 ӱгренҷі 96 балл. Пӧзік пілістерге 472 кізі читкен. Пӱӱл хазна сыныхтағларында тізең 5809 класс паза 2511 класс тоосчатхан ӱгренҷі араласхан. Прай пу ӧріністіг саннарны республиканың ӱгредіг паза наука министрі Лариса Гимазутинанаң аның орынҷызы Анатолий Бутенко хабарҷыларға искір пиргеннер. Килер 21 июньда республикадағы школаларда пайрамнығ иирлер иртерлер. Че алнындағы чыллардағы чіли Хакасия синінде пірге той пай салылбас. Анзы хазна законнары алызып, олғаннарны транспорттығ тартар оңдайлар алыс парғаннаң палғалыстығ. Хорадығлар ӧс парыбысханда, пу кибірні ӱр нимеске тохтат саларға чарадылған. Ӱгредіг министерствозы пілістерні пӧзік синде пирер ӱчӱн улуғ тоғыс апарча. Иди пӱӱнгі кӱнде пісте 12 кӧстегҷе онҷа хазна проекті тоғынча. Школалар, олған садтары паза яслилер пӱдірілчелер. Оларны кӧптелдірер пӧгіннер турғызылчалар. Аалдағы ӱгретчі программаны читіре тоғындырыбызар кӱстеніс иділче. Кӱскӱде Ағбанда «Кванториум» технопарк наа орында азылар.